world record pir the at dang long si inut verdi la se la bangso world record long kele dun tum kar biang long bentai nurau so pidolo la ke purthimi kropi pu arta bang jum pigla la si nini thoma prang si alang le phan ala world record phan apuna chak kelang phan wang lo la si la bangso lam kar julong pen ni sa me kahumri dam je phan paliji la si na tum ke cheng ben ki junang lang dong tha la pu hello habong su ke non world record long kele dun habong su lo men je than ta bong Purthimi Kropi. Purthimi Kropi di non kwan arta lo na 8 years. 8 years lo ningkan ner kep long ka class ke Class 3. class 3 ingke ko so school long lo Hills Academy Bokolia. Buklia long se Charlie di ba hante nang ke comment tu pen lo ke kat ke cheng si ke 2020. 2020 polo te non an ke 1 years dupodi ke kat lasi Purthimi Kropi bang ke kat hin ben si world record ang deng se pali dun lo lasi la son thak si akaprek dupik lasi la song bong pen alang li bang ke arta ki jum nai atumang bong pen ke kat ki un nai busi non mat ke hokpon lo alang li tuma hin pen matela ala bangso asan nang elang pe aphan ke wang tuma hin pen lasi alang li ke kat hot polotang te minute thongke pra trokan busipu ke pakat lasi ala so ke pakat alang li kilometer krisian kat det busipu cholan book of world record along kele dun arta ki jum nai ang bong pen ke kat ke chat nai polotang te non ke Purthimi Kropi helo lasi alang li sabra lo borsingkro lasi apore ni pin pen la bangso also comment tu lo mesila ke kat ke cheng lo ke kat ke cheng polo te 2020 enta nili tu bangke la ke kat pana target le kenta kali also bangke ke kan chuning ta nili tu Bhopal long dun ako super dancer benta chuning nang le lama also bang Bhopal long dama sodam det mane hospitalas dama aman nili tu mangka fike dunun det Bhopal long nili tu latum ala da training pi Omardip Dance Institute pola ama non bang gymnastic Charlie nangi ke kanlong bangke weight cepakom nang pemase alang bangke lapu kadun bom dala itu molong kamaji apil long ala senior atum latum bangta ala bene defense long idunje pan latum ta do pikpi ke karatum ama latum long pan kadun ba usah bangta interest dun koma apil bangke lapu pacar ma da kalom ta tekdun long lo ja latum ta round ta 15 14 13 ala lamang ke 20 cross deriti ama tuning bangke nilita kaferilo nilita line knowledge ave je sports line make kisman to nefana pupake pap kadori penedeji heno dia ko nilita che firi to kama fi bang ako kapakat bangke pakom to that 7 run 8 run lasamare chono just running panchot puse ama lason ama pinipen kon lo 10 days 15 days afrang ladake osmartom kat pipi ma hoitu mane thandom lo ni pine human rights tum sike bang ama mani information film ne ma lasor lo samantha nangli tum langtami wajan pine ama wang pen latum 2 din latum nanglang lo video kori latum polo nitum lasor video nitum London si bothai po nili bange pan fedo e kopin ko solo ni bang pan matha dam doi ama lalang litum pothai lo lasor bangke 1 hour long 25 27 round lason chot ke 1 round long 400 meter do busipu lasi lason marilo ama hala dak pothailo afi 2 din nini nita fil ko result bang tholo je nonan ke 1 hour long 25 round pusitame ba 27 round pusitame record avelang nitum latha record peni banailo nitum dak program setting popular amone pulo lapokali nili phanta kachisi phana porang pita lagile te nili ako nitum ke target aveder po lagile te asabu also pan penipo pachiting po pajalo amala tum polo nitum ta apora penelo nitum ta sidul do karbiang long nitum non kurina po pajalo lasi alang tum ti program ta gitik ama program kitika prapron nili ni phone ni truck lasana por long ama hala tum polo asabu apor pakom chat hegi ba osam pan pai speed chat unjima ama also pan ni arjula ma la ni phone ni truck ang bong ako paraning lo last ke half hour आधा घंटा बम 27 राउंड मारिलो के लासापिट के आरनीसी रेस्ट पिलो गातुमी दिक के प्रोग्राम बिलो मा लासोरनी बंके बेनेलो 36 मिनट पेन 30 राउंड 36 minute में 30 minutes 6 second kali 36 minute minute di 36 minute pen 30 round kilometer kon bag gila ho
son polote one round long 400 pusipu 400 abe pusita be nili bangke puma tatam ke ngela bisere 10 kilometer ke dolo kilometer ke dolo ke hala so ate hisab tam polote 11 12 ke le rakwa apu bongso world record long chapalin thai pot nilin pen thang dawe stam ilis ilitum karbi aman pen ke do apu hope na fan fazir la okay congratulations Thank you. tangte labangso supia pan amate abongso pan asat kilang lo kilang arni bangke 30 Agos ani la sila soarni abang kodak si pakat lo lapen ke la soarni mama tum si ke bang lo kapaka ke dagile tu walongka maji sports association playground la playground long di ke lastum ke bang arni ke nilia la nameplate lo ke lo international human rights ambassador oh ke alang tum pen ke state president anang dun pen do aku bang trok si bag do alang lutum ke bang ke alang lutum nili bang dapan alam ke bisas damoy de kosolo ne kopilo ne keceng aku ke nili pan interest pe de apil bang hal dang alang lutum live telecast ka ho London pen London pen alang lutum live telecast ka la keceng aprang ta alang lutum medical sarpanchang medical nili supi ban test lo ang pan alang li ladag la bokole police station pada la sofra information pi la alang lutum dak staff tung bang lo DGP lo OC sar ta nak chitong dun la pen si ke alam akai manjit terang akai manjit terang chitong dun la pen la alang tum dak la chengchi aprang ta nili supi pan pene arju ho London pen karbialong asar panta lang tum bu pen wis tang pi pene nak pi ke cheng aprang lam lo la so men si program ta suddenly si pene pot munit mang nak chet lan parju talang long le delo ma nak chetong dun make ta bokolia municipal board ward commissioner tum do ke chairman sar bang ka keng ke so ma nak chetong dun ward commissioner Bijoy Hanse do la pen hala pila papa Pranjal Sharma ke Gautam Bonik ke aprang dak Mohakanto Hazarika po lai tum do pen OC sar tum do la tum kaplang tum committee tum do la tu nak chetong dun apti bangke ala solibom hota lang tum pura live telecast solibom London pen di London pen holang ke aku kate rapita aku Rizal apon asaping hong tunang kop kapu pe Rizal bang lo alang tum polo je pithiang bang ke world nanta la so record ke bela la si success lo baja le hapu pen ta polo la pu London pen ta nang pu la ke Karbiang long kali ola sam da kali inter pendela national ajal hai 26 country ne kanole so papar lo pen la pu pen London pen ne pu also ke god give lo lahai yo cholan book of world record alang tum la kapar ju pon mate da kalong kapar ju la so mai du ibu kapar ju alu apiat lo lage tangte purthimi kropisi nona bangke artaki jum naing bong pen ke pirthia danglong ke kat ke prap nai au supi mantang lo la si labangso hormu ke dak la bolong komaji pathok lamlong pe kat det pen ke hala hormu ta success lo la si labangso anong i bangke men tulom si piji pulo alang litum kan jete kang ateng pulote 15 to 20 days ang bong nilitum ako award program nang biji kasi avenu ba place alam bang non nang thanthelang kunatong alang litum kibi ne da 15 to 20 days ang bong nilitum trophy certificate lai peni nitum international lang pan nilitum bini do la se nitum ako award program bilang posipo ladak se award program pati tambe na biju podi ladak ne kunalon ne ma dim bang nang thanthelang alang phan pu world record along kele dun thek karilong pen thang le pajir movites ta alang phan ningang sam ta alang phan pohoi pap pajir pon tangte non la nang tum ke dobom adimi ko dak lonte non nili kedoke wolongko maji non rongkimi pu nili hembinong ke ho richo edi hadak pen ningkan dolo dage bang nili non ningkan cap sosilo dage do non bang bokolia wolongko maji si shifting lo dake mama lo to ke ha da nili do nili hemasor do amen ko sone nili hemasor bang ke rengmir swing lengpi kenang li borsingkro nili supi purtumi bang thome digi do thome dage na hello yo alang tu market thel bon ambassador Dr. Hiresor Soikia lapen ke alang litum phanjong si kene ke beta kanang sorpote WhatsApp number lo lapen la hello yo email kaprek alang tum la kito dim hello yo rap teman pisi pupa Nihan kado kaweta hirjumi nang pajudun tha. Artom
nili rat pan kan je kang tung ke la ponlo la pula ben pen nang litum ahir jume pen nili ta apa kaji po atar ke tapi nili jata chini ne non bang ke lapu arna matu rada nang litum ahir jume pen anang deng bang jilo pot la si rat pan nili bang ke la so pan nili supi pan monon fit in future apan ta nang litum mahin pen suri ahir jume nang pin duji pusi kado kawe ara ta kar beng long ara ta tham kado kawe tumada nang litum nili choni riglo kado মই সকলো কাৰ্বি আংলং বাসীলৈ মোৰ ছোৱালী উজ্জ্বল ভৱিষ্যত যাতে আপোনালোকে কামনা কৰে তাৰ কাৰণে আপোনালোকৰ ওচৰত মই তাইৰ হৈ আশীৰ্বাদ বিচাৰিছো lasi donra batum isi ning karong alam gelalo non puthimi kropia bangke isi kichu nang deng si banglo world record lam solam kali lasi puthimi kropia son tak thak kapre ta do ut hai lang kapre ka son ke thek lasi hala tum hai hui nang cheklang tader tum ta do lasi alang tum phai tum kachini tum do bolo talang tum ing thur ponangi pache thang do nangi anse akang tu deng le dun bomji lasi etum kaddo ka betame anso se puthimi kropia phasa me itum hirjume paje do nangi cherap cheto do nangi lapen kapre anur kapre tum ke thek tum do polo tang te tum anso se kiwan dia phan lapen anso pache thang phai tum kaddo bita cherap cheto do nangi la hello lasi pini alamar jan bang ke lan verlo lasi kaddo bita puthot alamar jan chetong tu na lapen anso se puthimi kropi same claim me dam me phan nilihin pe tame hirjume paje do lo kardom dam